Hello bai bwrwi Tong norok jotono lamsugo tinini video khas je chini tipra sarok Hathai Kotor maisa yakari je protest khlai tonglai mani abono chajagi angei khoroksa tipra jik bo comment khlai saka bwskango hinke maisa yakari protest khailio ayang bisingo hinke biar nunglaigo chuak nunglaigo punrok tawi chalaigo walk tanai chalaio msalaio tongthokjaklaio Chwla bai bwrwi thulaio kaijak bwrwi bai kaijak chwla tonglaio chalaio obahirobo kwbang man khuk sitra saka abono norok kisa khnawi di phiaba bai bwrwi ang norok no koinai o video no nayak skang ni rok kisa earphone eba headphone rok use khai kangke belai no chanai tamni hinke angbo bini je kok samani rok no chajaya ngui no angbo bono kok phirok mungri thanigo kisa khuk rok lai tangka aboni bagin rok kisa headphone use khai kangke belai no chanai Ao bor mai chanai ba o Hathai Kotor murung nai rok an jerai rok siaro je borong la angko bon khaimani thake ar murung nale duty police rok PSR rok ana sable boron mai che tong nai ama wak pun sira thari biar botol chorak botol nang lai mani horoke bonai sidi bwrwi chwla saganang ma saganang pha kaisani bihi kaisani bosai bai tong lai ne borong duty tong nai rong nuge de ba bihi aro apde thansani tomu aro duty nai rok police rok te sarok nuge de bong no nuge de borong mokol phio ge de chuang nango biar nango hanti beche phumle masalai mani kaisani Chwla bai kaisa tong lai pho kaisani bwrwi bai kaisa tong lai pho saganang ma bai saganang phabo tong lai pho omole belai like kugla ka video khai tong phai yoglia thaisa thaini masa sinai do thik nung chini borok rok chini tipra sarok gwrwi borok tangui chanai borok rok ban nunglai jau thik nung nungkrak chakrak bai bai hunjaklaio hinke oro jagao thangai biar rok kapsa kapnei thaisa thani rok pai na horoi ni panunglai kana obnole ang go sewi nau hai phane pungtawi chalai phe kaijak chwla kaijak bwrwi bai thulai phe kaijak bwrwi kaijak Chwla bai thulai phe Chwla bai bwrwi thulai phe omoti rok le kok lai kugla haka apde thansani tomu phurungmani bihi arok benchut mother chut rok sinal rok noti rok ako u bwrwi chigle omhai boyoso obai kok saoni lasia de tumo boto lasia biri chignung angbono to mungsa huani thanglia haifano o bini bwsala bo police de khai hu tiasar de khai hu bono sa angma hu sinai tomani hinke bosi bini amano Chwla bai thulaio tonglaio chalaio obohai biar nunglai pho pungtai chalai pho khobor ro ho unke ba ang bono sima hu sinai khnani da ko to ni na ama bwrwi chik ko hoi belai wai jawi tongkha haini bagine tongpro chapro haino kok saka hanke sipa li obohai kok ro koploi tongo bini bukhukni khnani biri chik omohai thulai chalai ingmani viral video rok ba ang banini pk madam no sunuk ble dialogue rok ba ajaga o tongte o viral video o yummy rok nei obohai rok ba ang nini o pk madam no sunuk ble haipanang chung kunu phanang saya tam hinke nini pk madam ulorok lasi jagai bai bai mohai video rok ingo viral ingo rok nei sajaka hinjaka hanke lasi jagai Kotor Kasulai Thanio hinai chung nini pk madam no kunu phanang hinya abje nong belai lai thangkha ble nini nok ni kok no ka chung sese saya ko nini bwsala duty o thangkha hanke nini baha jiksi alka chwla nok gana gini ni para gana gini ni Chwla bai khoi humle signal jigma ni bino ba sondaram basi thulai tongman numa ni bahai bong hat siara tongman ha na thaja ko thulai tongman ni koi dong asa ai Anggai tong namo sungya hamjang ma nung pila sekang nijeni nukhungni borok ni tongmung chamung no thik khlaigradi aboni poreo nung nijeni nukhungni borok ni tongmung chamung no thik khlaiman kankesi buino mohai khuk sitra sawi mchango buji khade an jerai rok siaro je ar murung nale duty police rok PSR rok ana sable bwrwi chwla saganang ma saganang pha kaisani bihi kaisani bosai bai tong lai ne pa nini bwsala ka chu tawai janai chlaba bui oro tonglai mani chalai mona haini mokol kli nai tong haita duty klaijak nei bo kunu panchi hinlia haino latha kongsa tai bui thulai mona nai tongkha mokol kli khaina de sharam koro sharam sinal jigma rok rang khoksa kongni tukjak ba kengkho ma ke bina hamya sanani uila sakang nungni ni bahang jingni character no thik khaigradi nini bwsala ni bini bihigno sinal jigma